Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ça se passe comme ça sur la plage de la Marine. Donc, on traverse la route et puis on arrive directement chez le coiffeur, chez le maquilleur. Et là, chemin du retour pour l'hôtel. L'escalier de l'extrême. Bonjour à tous, merci d'être dans cette émission Plaisir Créole qui aujourd'hui n'est pas forcément un plaisir créole, mais plutôt un plaisir malgache, si, comme on dit, plaisir gasy, parce que on est ici à Tananarive, comme c'est souvent le cas, et on va cuisiner, on va cuisiner chez l'habitant, mais aujourd'hui, ben, c'est pas forcément chez l'habitant qu'on va cuisiner, on va cuisiner dans un hôtel, dans l'hôtel Bradja, c'est un hôtel où on a l'habitude de venir ici de temps en temps quand on est de passage à Madagascar et surtout à Tananarive. On a Justin aujourd'hui qui est en cuisine, c'est le cuisinier de l'hôtel qui va nous faire des plats typiquement malagasy, bien sûr, hein, bien entendu. Il est allé faire les courses ce matin, tout est prêt, on va y aller dans un instant. On va entrer dans sa cuisine, il n'y a personne qui entre jamais dans sa cuisine, mais là, nous, on a eu l'autorisation d'entrer dans sa cuisine et on va suivre un petit peu le déroulé de sa cuisine malagasy, de la cuisine typiquement de Madagascar, hein. On y va tout de suite et vous verrez Christelle tout le long de l'émission qui s'est allée faire une nouvelle coupe de cheveux, maquillée, tout ça. Ça arrive pas souvent, mais ça vaut le détour. On vous montrera des images tout à l'heure. Il y aura aussi Sivadji qui est là, Brian qui est ici aussi. Et ensuite, on a aussi l'équipe de Madagascar qui sont là aussi avec nous, avec Franck, avec Mathieu, avec Alain, avec Harry, avec Olive. Et ben, ils sont tous là. On les verra aussi tout à l'heure au long de cette émission de cuisine. On y va tout de suite puisqu'il y a Justin qui nous attend. Justin sera assisté de Tantelle. Tantelle qui est ici aussi à l'hôtel, qui est un petit peu partout. Il est dans la cuisine, il est en salle, il est un petit peu partout. Donc, une petite équipe de choc qu'on va vous montrer dans un petit instant dans cette émission de cuisine ici même à Madagascar. Koman sa va, zot ? Hein ? Sa va ? Trankil. Ou lé bien ? Bon. Alor, ou vien isi Madagascar pou alé fé la kuizine, ou ? Oui, ou fé la kuizine talèr ? Fé la kuizine, donn in ti kou d'min, mané kuizine. Ouais. Konmsa, nou gout in kou la spésialité Mada, konm i di. Ouais, ouais. Voilà. Ah bon. Isi, kan ou vien isi, ou na labitid de boir in trik, ouais. I apèl Visi Gasi. Voilà. Ouais, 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 ouais. Et ça, c'est un genre de l'eau gazeuse dans lequel il y a beaucoup de minéraux. De bicarbonate à l'intérieur. Bicarbonate, minéraux aussi, nana. Voilà. Et donc ça, c'est bon pour un lendemain fatigué. Fatigué, bah oui, bah, vu l'heure, on est arrivé. Ouais, ouais. Et puis, surtout kan na brûlure l'estomac, comme moi, de temps en temps. Ah, hein, ouais. Lé bon, sa nou fé pa la pub pou li, mé isi, sé inkontournab, hein. Ah oui, non. Inkontournab. Ah, moin, la rofé ma vi. Ah ouais. Ou boi dé gorzé, ouais, mé bon, pa bezoin boir boutèy. Li té dan le mal. Ouais, ouais. Li la romèt amoin dan le bien. Ah, exactement. Il y a beaucoup de bruit, il y a beaucoup de bruit là, Sivadji aussi avec nous. Comment ça va, Sivadji ? Très bien, très bien, très heureux, très heureux. Toujours un plaisir d'être là, toujours un plaisir de faire une émission ici. On est un peu chez l'habitant ici, un petit peu quelque part, hein. On est un peu chez l'habitant parce que là, en fait, là, on vient, on connaît tellement ici, c'est comme si on était chez nous. Ah bon ? Donc c'est comme si on est chez l'habitant de chez nous. Ah bon ? On est chez nous, en fait. D'accord, d'accord, d'accord. Il y a Christelle aussi avec nous. Christelle, comment ça va ? Hein ? Ah, ça va. Ouais, et il paraît que tu t'es refait une beauté. Ouais, plus ou moins. Plus ou moins. Alors, chez le coiffeur ce matin, eh hein, oui, eh oui. Ouais, ouais. Ah, au début de l'émission, on t'a vu arriver, hein, en montant les marches d'escalier, difficile. Les marches, les super marches. Et sur la route de Tananarive aussi, on t'a vu ce matin, enfin, ce matin, au début de l'émission. hein. Oui, oui. Et aujourd'hui, tu vas rester un petit peu comme tu es, c'est-à-dire les mains dans les poches, ou bien sinon, tu vas essayer de faire quelque chose aussi un petit peu là ? Non, non, je mets les mains dans les poches toujours. Toujours. Ouais. Voilà, hein, ouais, et tu cries sur tout le monde. Mais oui, mais ça, c'est sûr. Ça, c'est ton rôle. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Non, mais s'il y a personne qui crie, bon, comment on fait ? Donc, il faut forcément, hein. Il faut forcément. Ouais. Bon, mais on y va ici parce qu'il y a Justin qui est prêt là. Ouais. On y va ? Alors, on va chercher Justin. On va chercher Justin ? Allez. Allez, on va chercher Justin. Justin, Justin, ousa ou lé ? Ah bah, fo pa koz kréol avèk Justin, parske Justin i koz pa kréol, li va koz avèk Justin. Justin, ousa ou lé, Justin, ousa ou lé. Mé Justin i sora pa. Justin, where are you ? Je sais pas comment on dit, je sais pas. Je sais pas comment on dit. T'es où ? En malgache, hein. T'es où ? T'es où ? T'es où ? T'es là ou t'es pas là ? T'es où, Justin ? Bon, allez, mi sava rod Justin, moi, hein. Hein, je vais chercher Justin. Allez, on va chercher. Ah, je vous dirai ça tout de suite. Comment on dit en malgache, c'est bon ? Il faut dire Aïza, Aïza, Justin. Justin, Aïza. Mi sava rod Aïza, Justin, moi, alors. Bon, allez, mi sava rod Aïza, Justin. Aïza, Justin. On retrouve Justin, c'est lui. Hein, on l'a trouvé. Ah, enfin. Ben, ouais, ouais. Allez, on rentre dans sa cuisine parce que sa cuisine, là, c'est un truc, oh, look. Allez, c'est là qu'on va faire des merveilles. Allez, allez, allons. Ben voilà, ben, il y a Tatel là. Comment ça va, Tatel ? Bonjour, ça va, ça va, merci. Hein ? Et il y a le chef derrière toi, alors ? Oui. Oui. Il y a le chef. Oui. Comment ça va, chef Justin ? Bonjour, ça va ? Ça va ? Bienvenue dans la cuisine. Ouais, bienvenue dans ta cuisine. Oui. Il paraît que personne rentre dans ta cuisine, il n'y a que nous qui va rentrer dans ta cuisine, là, alors. Ah oui. Hein ? Maintenant, je vous prépare pour le repas, oui, la façon malgache, des poulets malgaches, oui, avec boulettes de poulet. Boulettes de poulet. Là, c'est avec, oui, c'est du poulet que tu as écrasé, haché. Ah oui, j'ai haché, exactement. Ouais, ouais. Donc, après ça, c'est, et après, Tatel, il fait quoi, là ? Oui, ça, c'est le crevette. C'est des crevettes, hein ? Oui. Décortiquées à la base de coco. À base de coco, là, alors. Oui, crevettes au coco. Ah, crevettes au coco. Oui. Hein ? D'accord, alors, ok, alors. Hein, et après, tu as des fruits aussi, là. Les fruits, c'est, voilà, préparé avec le salade de fruits. Ça, la salade de fruits, tu vas faire après tout à l'heure ? Oui. Ah, d'accord, d'accord. Après, hein, c'est, voilà. Donc, tout difficile et rapide. Tout est difficile, mais rapide. Rapide. Voilà, rapide alors, hein. Et bon, je te laisse faire, hein. Il y a Harry qui est venu nous voir. Comment ça va, Harry ? Ah, ça va bien, merci. Ça va, Harry, il fait partie de l'équipe de Madagascar ici, hein. Ah oui. Tu cuisines aussi, toi, Harry ? Ah, des fois, mais je suis pas professionnel comme eux, hein. Ouais, mais les Chinois, ils savent tous cuisiner, non ? Ah, peut-être. Bon, un petit coucou à papa qui est à Réunion. Oui, bonjour papa, comment il est ? Ok, alors bon, ben, on y va alors, hein ? Ah oui. On y va, on y va, on y va, on y va, on y va. Et ça, c'est quoi ça, ton gros truc derrière là, comme ça ? Oh, ça, c'est le four. Ça, c'est un four. Pizza, ah, ça, c'est pour les pizzas, alors. Hein, d'accord. Et le feu, donc, tu vas cuisiner avec, c'est ça ? Oui. Ah, ben, tu as ces feux-là. Ah, tu es bien équipé ici, hein ? Voilà. Et puis après, encore d'autres feux là-bas, hein. Ah, eh, koman i lé, toi ? Ah, sa va, ou ? Lui, c'est ton aide aussi. Il s'appelle Germain. Germain. Il m'occupe dans la cuisine. Ah, d'accord, Germain, Germain. Ben, il y a un garde du corps qui est arrivé ici, là. Aussi, il faut, si nou na troi moun konm ou dan la kuizine, la. Ouais, il faut un peu de place, hein. Faut un peu de place, hein. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Bon, on te laisse préparer les épices, alors. Il y aura quoi comme épices là-dedans ? Et puis, dans le poulet au coco, là ? Non, pas le poulet au coco, le poulet gasy, là. Le poulet gasy, peu de épinards et des épinards. Peu de persil, oignon, comme ça. Ah, d'accord. Toutes les façons malgaches. Allez, bon, je te laisse préparer les épices. Oui. Tantelle, je te laisse préparer les crevettes. D'accord. Et après, on revient tout à l'heure. D'accord. C'est bon ? Tout à l'heure. Ok, c'est bon. Allez. Splendide. Tantelle, tu vas faire quoi ? Moi, je vais faire beignets de crevettes. Des beignets de crevettes ? Oui, oui. Ah bon ? Oui. Et ça, c'est des œufs, de la farine ? Oui, et un peu de levure. Ça, c'est de la levure ? Oui. Ah, d'accord. C'est important, il faut mettre de la levure, hein ? Ah, oh là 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 là. Et toi, tu restes dans la cuisine pour bien surveiller, hein, que tout va bien et pour pouvoir prendre aussi un petit peu, hein. Ah oui. Sel, poivre, après dedans ? Oui, sel. Sel et poivre, hein. Voilà. Ça, c'est des champignons noirs qui va aller avec le poulet, ça, non ? Ça, on va mettre avec le riz aux légumes, là. Un riz aux légumes ? Oui, oui. Ah, d'accord, le riz aux légumes. Et ça, c'est du poivre, ça ? Oui, c'est du poivre. Ah bon, d'accord, là, du poivre moulu. Oui. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, bon. Hein ? Et là, c'est quoi, ça ? C'est le poulet qui est en train de cuire, là ? Montre-moi un petit coup, là. Ah, alors, avec un petit peu de thym dedans, hein ? Il y avait autre chose dedans ? Du thym. Seulement du thym ? Du thym, il y avait du sel, poivre dedans, peut-être ? Oui. Oui, avec un peu. Ah ben voilà, le chef, il s'est habillé en fonction, voilà. Là-dedans, il y a quoi ? Il y a le poulet. Ça, c'est le poulet. Poulet avec du thym ? Avec du thym. C'est tout ? Rien d'autre. Et après, on mélange avec la sauce. Voilà, après tu mélanges avec le sauce. Et là, tu laisses cuire à feu doux, hein, pas trop gros feu, non ? Voilà. Ah, bon, un bon feu. Un bon feu, un bon feu. Hein. Et là, il y a quoi, là ? Ça, c'est les légumes. Des légumes ? Avec les riz jaune mélangé. Ah, tu vas faire un légume au riz jaune. Oui. Hein, d'accord. C'est ce qu'elle m'a dit tout à l'heure. Voilà, voilà. Et là, tu fais quoi avec les légumes, là ? Tu les fais bouillir un peu ? Oui. Hein, tu les fais blanchir ? Blanchir, c'est comme ça. Blanchir, hein. Et croquant. Au moins, comme ça, ça reste croquant après. D'accord, alors. Mélange. Ok, ok. Bon, bon, bon. Bon, ben voilà, tout est presque prêt, là. Les crevettes sont presque finies. Ils sont en train de les laver. Et le poulet, lui, il est coupé. Et ça, tu as haché comment, ça ? Avec le poulet, le poulet. Le poulet. Et tu as haché comment ? Avec ton couteau, hein ? Ah non, c'est comme ça. Ah, tu as une petite machine ? Oui, il y a des machines. Ah, il y a une machine alors. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. D'accord, ils sont équipés, hein, il y a des machines et tout, hein. Oui, hein. Regarde à quelle heure il est, midi 20 ici, alors qu'on n'a pas commencé la cuisine. Hein, ça va vite, ça, alors ? Oui, ça va. D'accord, ok, alors. On t'attend. Voul. Qu'est-ce qui se passe ? Voul, on n'a pas voul. Voul. C'est comment ? Voul, c'est l'argent et moi, je m'appelle Voulin. Ah, d'accord. Alors, Voulane. Oui, oui. D'accord, c'est bon, alors. C'est ça. Hein, et tata, elle, Voulane, elle fait pas grand-chose, elle. Non. Je suis en train de surveiller un peu. Ah bon ? Parce que toi, tu travailles ici à l'accueil devant. Oui, je suis la réceptionniste de Pradjas. Ah, d'accord, voilà, voilà. Ouais, c'est ça. Et ici, tu sais, pendant que tout le monde travaille, il y a toujours un qui passe le balai. Hein ? Et il y a Francia aussi. Comment ça va, Francia ? Oui, ça va bien. Vous allez bien ? Tu es bien ? Et c'est toi qui fais le salade de fruits aujourd'hui, alors ? Oui, c'est moi. Et là, je suis en train de laver tous les fruits que j'ai besoin. D'accord. Hein, et un salade de fruits avec de la crème dessus ? Crème, oui. Chantilly ? Oui. Hein, crème chantilly avec de la salade de fruits. Oui. D'accord, alors. Bon, et voilà. Et regarde, il y a Harry qui s'est mis à la cuisine. Oui, il participe un peu aussi, hein. Ouais, ouais, il participe un peu. Ah oui. Hein, voilà, voilà. Mais tout le monde participe. Il est concentré. Ah oui. Tu es concentré sur le nettoyage des crevettes. Des crevettes. Oui. Voilà. Hein, madame va bien ? Les intestins. Ah oui. Hein, le bébé va bien ? Ah oui, ça va bien. Bon, on fait un petit coucou à tout le monde là-bas alors. Hein ? Maman va bien aussi ? Oui, ça va bien. Bon, ben on fait un petit coucou à tout le monde, à maman, hein, et tout. Hein ? Voilà. Voilà, voilà. Bon, ben j'attends, j'attends, hein, parce que là. Là, on est en train de faire un beignet de crevettes. Ah ouais, ouais. Grignoter un peu avant que... Voilà. Et là, donc, ben, on sait ce que tu as mis tout à l'heure, des œufs, de la farine, du sel, du poivre, de la levure. Oui, oui. Hein ? Et là, c'est le petit truc vert. Persil. Ah, le persil dedans, hein, du persil, hein, dedans, d'accord, hein. Et après, tu vas faire des beignets de crevettes comme ça. Oui, oui. Ah, d'accord. Et là, de l'huile qui chauffe comme ça. Mais c'est un plat chinois, ça. Enfin, quoi que toi, t'es un petit peu chinois aussi, toi, non ? Oui, un peu. Un peu, hein ? Un peu. Et bon, d'accord, ok. C'est un peu petit ? Oui. Ah. C'est un peu petit. Voilà, ben c'est dans les petites marmites qu'on fait les meilleurs plats, il paraît. Donc, dans les petites cuisines aussi. Oui, hein ? Oui. Voilà, hein. Et toi, tu es habituée ici, toi, alors ? Oui. Ah, d'accord, hein. Et tu secondes toujours le chef, hein ? Oui, hein, Justin. Voilà, là, il faut au moins 15 minutes de cuisson, alors, hein ? Oui, oui. Au moins 15 minutes, hein ? 15 minutes. Ouais. Alors, Justin, tu as appris la cuisine où ça, toi ? Je prends cuisine, ça fait 2 ans ici. 2 ans ici ? Oui, j'apprends petit à petit, ah, petit à petit, devenir chef comme vous. Ah bon ? Ah non, comme moi, je suis pas chef, moi. Je suis pas chef, on a beaucoup de chefs, nous, chez la télé Kanal Austral, hein. Ah oui, je sais, je sais. Voilà, voilà, voilà. Et donc là, l'huile est chaude et on trempe les crevettes dedans pour faire des beignets de crevettes comme ça. Quand c'est fait maison comme ça, c'est mieux, hein ? Oui, oui, ça, c'est mieux. Ouais, parce que chez nous, des fois, on achète tout fabriqué et puis on met seulement dans de l'huile. Hein ? Ça, c'est mieux. Donc, là, c'est mieux, hein ? Et tu peux agrémenter aussi ta sauce avec beaucoup de choses là-bas. Oui, oui. Hein, tu peux mettre des oignons verts dedans, tu peux mettre des petits oignons hachés très fins aussi. Oui, oui. Il y a beaucoup, beaucoup de choses, hein. Et en plus, tu es équipée, tu as un bon fouet, là. Oui, c'est petit. C'est petit comme moi. Ah, c'est petit comme ça. Bon, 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 on attend alors. Fais attention de pas couper les mains, hein. Non, non, oui. Voilà. Les ananas de Madagascar, ils sont sucrés aussi, hein ? Oui, c'est vrai. C'est sucré, hein ? C'est un peu comme notre ananas Victoria chez nous, on appelle ça. Hein ? Il faut que la crevette est propre, Paris, hein ? Ah oui, hein. Hein ? Il le faut, hein. Il le faut. Ah ouais. Toi, tu aimes bien nettoyer, arranger. Ah ouais. À la maison, c'est pas toi qui cuisine ? Ah, des fois. Des fois, c'est toi qui cuisines à la maison ? Oui, mais il y a ma femme et c'est elle qui cuisine, hein. Ah, d'accord. Mais toi, tu as du temps parce qu'en semaine, tu travailles pas, toi. Ah oui. Hein, toi, tu travailles que le week-end. Le week-end. Hein ? À la télé, chez Kanal Austral, tu travailles quoi ? Le samedi, dimanche ? Le samedi, dimanche. Et lundi matin ? Jusqu'à lundi matin. Jusqu'à lundi matin. Toi, tu es du week-end, toi. Ah oui. Hein ? Donc, toute la semaine, ce que tu fais, c'est que tu surveilles que tout va bien. Ah oui, hein. Hein ? Et s'il y a un problème, tu dépannes à distance. Hein ? Et après, des fois, quand il faut mettre le programme ou un nouveau programme qui arrive, eh ben, tu l'insères, tu mets dedans. Au moins, comme ça, tous les gens qui regardent Kanal Austral, ils savent que ici, hein, il y a un homme derrière les manettes le week-end, hein. Ah oui. Et s'il y a un problème le week-end, ils savent à qui il faut aller raconter des histoires. Hein ? Oui, oui, parce que, tu sais, les gens, quand ils sont derrière leur télé, là, quand il y a un problème, là, ils insultent tout le monde, ils crient fort, ouais, eh, mon Kanal Austral, qu'est-ce qui se passe, et cetera. Bon, c'est toi le responsable. Ah oui. Ben oui, il faut prendre des responsabilités. Prendre la fille, prendre la fille. Un engagement. Ah oui. Hein, tu sais qu'il y a un philosophe, qu'est-ce qu'il a dit un jour ? Hein, il a dit que ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Ah oui. Hein ? C'est-à-dire que quand tu t'engages pas, c'est un engagement que tu as pris à ne pas t'engager. Hein ? Ouais, c'est une histoire sans fin, hein, mais c'est un grand philosophe qui a fait ça. Je crois qu'il s'appelle Montesquieu, ce philosophe-là. Un grand philosophe français, oui. Hein, Montesquieu qui a dit que ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Et toi, tu as commencé à t'engager dans la vie chez nous. Ah oui. Chez Kanal Austral. Ah oui. Voilà, voilà. Bon, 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 bon. Hein ? Et toi, tu fais quoi, toi ? Je suis en train de voir si le beignet est déjà prêt. Si le beignet est prêt. Parce que tu as faim. Bah, c'est ça. Tu as faim. D'accord, lé bon. Alors, ça commence, là, le beignet ? Ça. Tu vois, quand les gens commandent un beignet comme ça, dans le repas de midi ou le soir ici, oui, au restaurant, hein, il faut combien de temps pour que le client passe commande et jusqu'à quand les beignets arrivent sur sa table ? Normalement, ça, c'est tapas. Ouais. Normalement, c'est du 10 minutes à 15 minutes. 10 à 15 minutes ? Oui. D'accord, d'accord, d'accord. Mais il faut nettoyer les crevettes et tout ça. Oui, oui, bien sûr que oui. Ça comprend le nettoyage des crevettes et tout avec ? Oui. Ah, du coup, ça prend du temps. Oui, oui, un peu, mais bon. Ouais. Ah bon, alors. Ben, chez nous, en restauration, ben, les crevettes, ils sont déjà faits, tout, on met seulement dans l'huile et on sert tout de suite. Hein ? Mais le goût est pas comme ça, pas pareil. Voilà. Mais ici, on fait le décortiquer. Ouais, on fait la sauce, enfin, la sauce, la pâte, hein. La pâte. Tout tourne en 15 minutes pour que le client, il a des entrées à faire, hein. Oui, oui. Des entrées à manger tout de suite, hein. Voilà, hein. Et généralement, les plats, ça prend un petit peu plus de temps. Il faut combien de temps d'attente pour un restaurant ? Le plat, normalement, c'est 25 minutes. 25 minutes ? Oui. Ah, c'est bien. C'est toujours à la minute. C'est toujours à la minute. Oui. Ah ouais, ouais, ouais. Sauf le plat malgache. Ça, c'est déjà fait, mais c'est un peu long pour préparer. Ah ouais, ouais. Mais donc, vous préparez en avance les plats malgaches, oui, oui, hein, et vous le mettez en menu du jour comme ça ? Oui. Ah, d'accord, d'accord. Et dis-moi, juste entre nous, Justin, le chef là, il crie un peu, il s'énerve un peu de temps en temps dans la cuisine ? Un peu. Un peu ? Oui, oui. Un peu ? Un peu alors, d'accord. Oui, oui, un peu. Justin, t'entends ça, hein ? Hein, il a dit que des fois tu t'énerves un peu. Hein ? Ouais, tu t'énerves. Eh ben, tous les chefs s'énervent un petit peu, non ? Hein ? Hein ? Là, c'est les beignets là, que tu as fait, hein ? Ah oui. Hein ? Tu as mis du sel ? Ouais. Hein ? Un peu de sel, de poivre et ça. Et après, tu vas voir le reste après, hein ? Voilà. Voilà, de l'eau. On utilise beaucoup de l'eau. Ouais, ouais. Et il y a beaucoup de coupures de l'eau ici. Ah oui. Hein, là, dans ce quartier-là, il y a beaucoup de coupures d'eau. Oui, trois fois par jour. Trois fois par jour, il y a des coupures d'eau ? Hein, mais comment tu fais alors ? Et le Jirama aussi, l'éclairage, c'est pas... Hein ? L'éclairage aussi. L'éclairage aussi. L'électricité aussi, alors ? Ah oui. D'accord, alors. Quand il n'y a pas d'électricité le soir, quand tu es en cuisine, comment tu fais ? Ah oui, mais les cristal. Des bijoux ? Des bijoux. Des bougies. Ah oui. Ouais, des bijoux aussi, ça c'est clair aussi, les bijoux. Ah, tu rigoles, toi, quand moi je me trompe entre bijoux et bougies. Ouais, ouais, ouais. Komans par B, hein. Voilà. Ah, tout komans par B, par B. Ça, c'est une papaye de Madagascar, ça. Oui, c'est... Oui, c'est joli, hein. Ouais, et les graines sont noires à l'intérieur. Oui, c'est très bon. Ah ouais. Délicieux. Ah, voilà, ça, c'est une belle papaye, hein. On mange beaucoup de papaye ici, hein ? Oui. Ah ouais ? D'accord. Ça, ils vont donner, ils vont dire, je peux goûter. Hein ? Je peux goûter ? Tu veux goûter ? Ouais, vas-y, goûte. Un peu de crevette. Ouais, ouais, c'est un peu chaud, hein ? Ouais. Mais c'est bon, hein ? Ah, c'est bon. Ouais. Avec pic-pic. Ouais. Ouais. Ah, tu le manges avec. Moi, je pique avec. Comment on appelle ça ? Le cure-dent, le cure-dent. Tout pique. Et le cure-dent, ça se mange aussi, hein. Ouais. Seulement, faut bien mâcher. Ah, la, li té nag la, Mathieu, hein. Ouais, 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 ouais. Mathieu, de ton nom, comment ? C'est compliqué, ton nom. Non, c'est Tevirtina Mathieu. Ouais, c'est facile, bah oui. Ah oui. Ok. C'est facile, hein. C'est comme si tu démarrais une voiture. Tevirtina Mathieu. J'ai capté, j'ai capté. Ouais, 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 ouais. Bon, on parlera un petit peu tout à l'heure de toi. Ouais. On parlera un petit peu de ce que tu fais ici, hein, au sein de Kanal Austral, depuis des années déjà, hein. Ouais. Combien de temps déjà ? 10 ans. 10 ans déjà ici avec Kanal Austral. Ouais. Bon, on parlera un petit peu avec toi et c'est Christelle qui va te poser des questions tout à l'heure. Hein, Christelle ? C'est bon ? Ouais, oui. Hein ? J'ai la première question. C'est la première question. Tu connais Pierre ? Ouais. Tu connais ma femme ? Elle est belle, hein ? C'est quoi cette histoire-là ? En fait, c'est une film. Une film qu'on se taquine, moi et Christelle. Ah bon ? Et ça s'appelle R. Rrr. Rrr. C'est un film, ça ? Ouais, et il s'appelle tout le, oui, tout, c'est des, Pierre. Ouais, tout le monde s'appelle Pierre. À l'âge de Pierre, ils s'appellent tous Pierre. À l'âge de Pierre, tout le monde s'appelle Pierre, hein. Ouais, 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 ouais. Et donc, du coup, bah, il y a des petites blagues comme ça qui sortent dans ces films. Et donc, à chaque fois, je nargue un petit peu avec ça. D'accord, d'accord. Tu connais Vincent, Vincent ? Vincent Cruz, ouais. Non, Vincent. Ah. Robinson. Ah, c'est Robinson, ouais. Tu vas pas nous faire le coup comme la dernière fois du water closet, là. Ouais, ouais. Water closet. Tu te rappelles water closet ? Est-ce que vous connaissez monsieur Water ? William Claude. William Claude. William Claude. William Claude. Ouais, ouais, William Claude, hein. Comme Jean-Claude, mais c'est William. William Claude, hein. Tu nous as fait le coup ça la dernière fois dans l'ancienne, dans l'émission, hein. Il faut redire, il faut réexpliquer pourquoi, hein. Ah, hein. Parce qu'en fait, on était, c'était un restaurant. Dans un pique-nique. Non, on était en aire de pique-nique. En aire de pique-nique. Dans une émission. Et donc, du coup, il y avait une petite cabane. Et donc, du coup, il a dit, bah, là-bas, c'est les William Claude. Ouais. Et donc, du coup, c'est les WC. Voilà. Ah ouais. Donc, pour ceux qui n'ont pas la ref. Ouais, mais il croyait dur comme fer que c'est William Claude qui a créé le WC. Ouais, ouais, bah, ça se peut, hein. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Et tu t'es rattrapé après, ça. Ouais. Tu t'es rattrapé après, hein. Ouais. Ouais, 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 ouais. Il est pas un peu gros, ton couteau, pour couper les olives comme ça, là, Chantal ? Hein ? Oui. Hein ? C'est un couteau chinois, ça, non ? Oui. Ah, d'accord. Ça, ciboulette, je vais faire avec le boulette de viande, là. Ah, tu vas mettre dans la boulette de viande. Ah oui. Là-dedans, il y a que du sel, du poivre. Oui, sel, poivre avec du ail. Ail aussi ? Oui. Ouais. Et ensuite, des oignons verts comme ça, hein. La ciboulette, tu appelles ça. Oui. Hein ? D'accord. Les oignons verts ont été mis dedans. Et ça, c'est des champignons. Ça, c'est champignons noirs. On va mettre dans les boulettes aussi ? Oui, oui. Ah, d'accord, il y a des oignons verts et puis après des champignons noirs. Nous, tu sais qu'on appelle ça chez nous, à l'île de la Réunion, on appelle ça les oreilles de chat. Ah, bon. Oui, parce que ça ressemble à des oreilles, je sais pas, ça ressemble à des oreilles de chat, mais on a toujours appelé ça les oreilles de chat. Hein, voilà. Et là, tu coupes fin comme ça. Oui, oui. Ça, c'est bon parce que ça croustille bien quand ça passe dans la bouche comme ça. C'est bon, ça. C'est bon. Ah ouais. Il cuit toujours, hein, avec seulement du thym. Hein ? Après, on va ajouter les épices. Les épices après. Hein, les épices après. Hein, là, ça fait un bout de temps qu'il, parce que là, l'heure avance, hein. Ah, ouais. Ouais, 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 ouais. Hein ? Et ça, c'est une petite assiette pour le client qui est passé. Ah oui. Hein ? Ça, petite salade de poulet avec maïs doux. Ah, ouais, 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 ouais. Attends, c'est pas très bon, ça. Alors, tu vas faire quoi maintenant ? Seulement de salade. Ah, le salade, c'est bon ? Oui. Hein ? Mais ils font une salade et puis ils mangent en cuisine, alors ? Hein ? La salade, ça se mange en cuisine ? Non, c'est pour une dégustation, quoi. Ah bon, d'accord, ok. Voilà, d'accord. Ouais. Là, c'est le riz, ça, que tu fais cuire ? Hein ? C'est du coco. Ah, c'est du coco. Oui, oui. Hein ? Le crevet. Là, c'est coco râpé. Coco râpé. Avec le jus et tout. Oui. Hein ? Et tu fais bouillir, après, tamiser, mélanger un peu de choses. Ouais. Ok, alors tu me montreras après, hein. Et le poulet, depuis tout à l'heure, il est cuit. Et après, il y a aussi le poulet qui est déjà presque un peu bon, hein. Ah, il est presque bon, là, le poulet, là. Ah ouais, ouais. Ça fait longtemps qu'il cuit, hein. C'est du poulet de la cour. Oui, c'est le poulet gaz, mais... C'est poulet gaz, poulet bicyclette ? Ah non, oui, oui, c'est ça. Hein ? Mais pour les Malgaches, on appelle ça akoho gasy. Akoho gasy. Oui, oui, c'est ça. Akoho, c'est poulet, hein ? Oui, oui. Voilà, ok. Les boulettes sont déjà préparées. C'est poulet, boulettes de poulet. Poulet. Voilà, hein. Et tu as mis un petit peu de siave à l'intérieur ? Hein, il a mis un petit peu de siave, je sais pas. Hein, je vois que c'est la couleur de machin. Il a mis un petit peu de siave à l'intérieur, peut-être, hein. Tu as mis un petit peu de siave ou de trucs comme ça dans les boulettes, là ? Dans les boulettes, Tatel, elle prépare. C'est Tatel qui a fait. Spécialité. Spécialité Tatel, ça, alors, hein ? Oui, spécialité Tatel. Voilà, donc du poulet qui est mélangé avec du sel, du poivre, des oignons verts, des champignons noirs. Oui, et après, des haricots. Ah, des haricots ? Oui. Ah ouais, il a mis des haricots dedans. Ah, j'ai pas vu les haricots. Hein, et puis mettre un petit peu de l'huile dedans. Ah oui, c'est ça. Et après, il fait des petites boulettes comme ça. Tu vas passer à l'huile après, hein ? Non, c'est pas... Ah, c'est à l'eau ? Oui. Ah, tu fais à l'eau alors ? C'est bon. Bon, il y a à l'huile, à l'eau. Hein ? Et à l'eau, c'est quand on prend le téléphone. Ah oui. Et après, on peut mettre, poêler un peu d'huile. Ah, après, tu poêles alors. Donc, tu cuis d'abord à l'eau, parce que sinon, la chair de poulet sera pas cuite à l'intérieur. Hein, c'est pour ça que tu cuis à l'eau avant, hein. Voilà. Hein, ouais, Tatel. Hein, parce que Tatel va faire ses boulettes, hein. Hein. Oui. Toi, tu es seulement au dessert, toi, hein. Oui, parce que moi aussi, je suis en train de travailler à la côté. Ben oui, mais Monsieur Jacques, il comprend, lui, il y a pas de problème. Hein ? Non, ça va. Voilà, ça va. Non, non, parce que moi, je fais même le travail à côté. Ben oui, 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 oui. Et pourquoi quand tu parles, tu chantes comme ça ? T'as vu, Tatel ? Et quand le français, quand elle parle, elle chante en même temps. Ah ! Hein, t'as vu ça ? Oui, oui, je vois. Hein, ouais, ouais. Hein, là, tu as mis de l'eau et tu mets... Non, ça, c'est le bouillon de poulet, là. C'est un bouillon de poulet que tu as mis ? Oui, et je mets là-dedans les boulettes de viande. Hein, c'est un bouillon de poulet. Oui, oui. De l'eau mélangée avec un bouillon de poulet. Oui, oui. Hein ? Oui. Et là, après, tu fais cuire comme ça. Oui, comme ça. Là, là-bas, c'est cuit déjà, là ? Oui. Hein ? Mais après ça, je vais mélanger avec le haricot rouge. Ah, d'accord. Oui. Mais bon, ok, alors. Et après, tu vas passer à l'huile, ça ? Oui. À l'huile après, hein ? Oui. Pendant ce temps-là, le coco, il cuit. Le coco. Le coco, Il y a que de l'eau, là, hein ? Il y a rien, hein ? Ah oui, c'est de l'eau. De l'eau et du coco, c'est tout. De l'eau, du coco. Et tu fais ébouillanter comme ça ? Ah oui. Pour faire quoi, ça ? Pour lui donner quoi ? Pour les crevettes. Ouais, pour les crevettes. Oui. Mais là, tu fais ébouillanter le jus de coco, hein ? Le jus de coco, quand il finit, on peut tamiser. Ah, faut tamiser après. D'accord, ok. Beaucoup, beaucoup. Presque, presque. Presque pour les crevettes, là, hein ? Oui. Hein ? Le poulet cuit toujours. 3 heures de temps, le poulet, il cuit même, hein, il est 2h15 et le poulet, il cuit même depuis 2h15, hein. Ah, ah ouais. Et puis ça, avec le riz jaune. Oui. On fait le riz jaune, c'est quoi ça ? Curry mélangé un peu de safran. Le curry mélangé avec du safran ? Ah oui. Ah ouais, d'accord. Ça, c'est des épices que tu achètes directement, ça ? C'est pas pareil comme les riz cantonais. Ah bon, hein ? C'est pas comme le massalé de Toto qu'il a fait ici dernièrement. Ah oui. Toto, quand il a fait son massalé. Oui, Toto avec moi, il a ramené le massalé de Mamie Charlette. Ah oui. Hein, c'est ma mère. C'est ma mère qui fabrique le massalé, hein. Et Francis. Et Francis aussi était là. Ah ouais, ouais. Donc là, le crevette, tu laisses un petit peu que l'eau s'évapore un petit peu. Ça, l'eau, ça... Quand il y a plus d'eau, hein. Peut enlever. Après, c'est le lait de coco. Après, c'est le lait de coco dedans, hein. Ok. Ah, le poulet pour le personnel, là, c'est du poulet frit avec du sel, du poivre, un petit peu de tomate dedans, des oignons et de l'ail aussi, hein. Et gingembre. Gingembre aussi. Hein. Et là, tu cuis et tu laisses un petit peu de sauce. Parce que les Malgaches, vous aimez beaucoup la sauce, vous, hein ? Hein ? Ah ouais, c'est vrai, Justin, hein ? Hein, les Malgaches aiment beaucoup la sauce, hein, la cuisine avec la sauce, hein. Oui, la sauce, oui, c'est comme ça. Ouais. Comment ? Angas. Angas. Angas ? Nahandro, nahandro. Non, ça veut dire quoi, non ? Nahandro, kui, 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 kui à la façon malgache. C'est avec un petit peu de l'eau. La façon malgache. Hein, un peu de l'eau à l'intérieur, hein. Oui. Ok. Rougay de tomat ke Tata la fé, hein, et il va rajouter dans un instant le pistache, les cacahuètes mixées. Voilà. Ou osi, gout isi. Là, tu récupères le riz pour faire le riz jaune, là. Ah oui, hein ? Voilà. Voilà, hein. Tu fais au fur et à mesure, alors tu fais un petit peu, un petit peu, un petit peu, puis tu fais tout, hein, pas tout. Oui. Et tu vas mettre au feu aussi, ça ? Ah non, c'est le... Ah oui, au feu aussi. Ouais, d'accord. Tu vas faire pommes sautées à l'ail ? Oui. Pommes sautées à l'ail. Oui, pommes sautées à l'ail avec beurre. Avec quoi ? Beurre. Avec beurre, du beurre. Du beurre. Ok. Ah, mais c'est une jolie marmite, ça, hein ? Oui. Hein, c'est bien, ça colle pas là-dedans, hein ? Ah, du beurre. Et ça, c'est quoi, ça ? Pour faire le pomme sautée à l'ail. Ça, c'est l'ail. Ah, de l'ail, de l'ail, de l'ail. D'accord. Hein ? Oui. Rajoute un peu de l'ail. De l'ail mélangé avec du beurre, hein ? De l'ail. Persil. Donc, un petit peu de l'ail, un peu de l'ail dedans. Et tu vas rajouter du persil dedans ? Persil, oui. Ah, du persil dedans. Hein ? D'accord. Problème de gaz. Il y a problème de gaz. Il y a pas beaucoup de gaz. C'est presque fini, la bouteille. Donc, faut faire vite, alors. Faut faire vite avant qu'il y ait plus de gaz. Non. Il y a des bouteilles de gaz en rechange. Ouais. Donc, lé bouyi avan, hein. Bien kui avan. Et là, on va faire sauter à l'ail et au beurre. Au beurre. Voilà. Et comme ça. Ah, c'est pour ça qu'on dit on fait sauter alors. Ouais. Parce que tu fais sauter. Sauter. Là, c'est bien mélangé, là. Persil haché. Un petit peu persil haché dessus, puis c'est bon. Ah, d'accord, d'accord. Et c'est pas frit, hein, c'est juste au beurre et au persil. Juste au beurre et au persil. On n'a pas utilisé d'huile. Ah, pas d'huile là-dedans. Pas d'huile. Ok. Allez, vas-y, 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 rajoute le persil dedans. Voilà, allez, fort. Allez, fort, voilà. Et voilà, c'est des pommes de terre qui sont bouillies au départ. Et quand tu as fait bouillir, tu avais du sel un peu dedans ? Non ? Pas de sel ? Si. Là, tu vas rajouter un peu de sel, là, hein ? Attends. C'est bien cuit. Et goûter. Je sais goûter. C'est bon. Oui, c'est bon. C'est bon ? Là, tu vas rajouter un petit peu de sel. Non, c'est bon. C'est bon parce que quand tu as fait bouillir les pommes de terre, tu as mis du sel dedans. Et après, il y a du sel sur la table. Après, il y a du sel sur la table, et puis les gens peuvent rajouter du sel sur la table éventuellement, hein. Donc, c'est le sel. Pas de poivre à l'intérieur ? Poivre, oui, c'est maintenant. Ah, il a dit, il n'y a pas de poivre. Il n'y a pas de poivre là-dedans, alors ? Ah, sur table. Donc, les gens assaisonnent sur table. Voilà. D'accord, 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 d'accord. Ok, ok. Le riz jaune, tu en fais. Ouais. Hein ? Tu fais. Jaune aux légumes. Voilà, aux légumes. Tu as mis des légumes dedans et puis après avec tes petits... Tout est mélangé. Tout est mélangé. Oui, avec les épices. Voilà. Comme je l'ai dit tout à l'heure. Ah, d'accord. Tata, tu fais quoi, toi ? Ça, c'est le crevette au coco. Ah, le crevette au coco. T'as rajouté le coco déjà, là ? Oui, oui, c'est déjà fait. Ah, c'est déjà fait. Ah, ben, il y a Franck qui est là. Comment ça va, Franck ? Oui, ça va, ça va bien. Ah, tu nous as rejoint. Ah oui. Hein, voilà, voilà, voilà. D'habitude, toi, tu cuisines beaucoup, toi. Ah, ouais, ouais, ouais. À chaque fois, quand on fait des émissions de cuisine, tu cuisines tout le temps. Hein ? Ah oui. Voilà, voilà. Viens voir le crevette au lait de coco là-bas, que Tantelle est en train de faire, là. Tantelle. Hein ? Là. Tu as rajouté du lait de coco dedans ? Oui. Hein ? Et après, quelles épices déjà dedans ? Dis-moi un petit peu. Dans les crevettes, là. Le ail, ouais, un peu de poivre et un peu de gingembre. Oui. Et après, le lait de coco, c'est tout. Oui, le lait de coco. Sel, poivre, bien sûr, pour assaisonner, hein, oui, toujours ça, hein. Oui, ça, c'est la base. Oui, c'est la base. Exactement. Voilà. Hein ? Et là, Justin qui danse devant sa marmite. Regarde comment il danse. Hein, Justin ? C'est dur. C'est dur de travailler dans la cuisine, hein ? Hein ? On n'a pas la musique, mais tu danses au son de la marmite, hein, au son du feu. Oui, c'est un peu la musique tropicale comme vous, comme les... T'as vu ça, Franck ? Musique tropicale ici. Oui, c'est comme ça. Ah, ouais, ouais. Dans la cuisine, c'est la musique tropicale. Ouais, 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 ouais. Bah, c'est joli, hein ? Ah, donc c'est un mélange de riz et de jaune et de légumes. Voilà. Et bouillanté, parce que tu as fait bouillanter tous les légumes pour que ça reste, pour que ça reste profond. Bouillanté, c'est, ah non, de la rougay. Ah, t'es en train de faire la rougay ? Oui. Attends, je vais voir, t'es en train de faire la rougay alors. Hein ? Oui, c'est ça notre rougay, hein. C'est comme ça notre rougay. Ah ouais ? Oui. Il y a le tomate, oignon, pistache, ouais, poivre, pistache et un peu de sel. Sel et poivre. D'accord. Il y a pas de piment ? Non, pas de piment. Ben, si tu fais un rougail qui a pas de piment dedans, les Réunionnais, ils vont dire quoi, là ? Les Mauriciens, ils vont dire quoi ? Mais parce que ici, quand on fait le rougail, on met pas de piment. On met pas de piment ? Non, on mange le piment à part. Ah, d'accord, alors. Oui, c'est ça. Donc, c'est une salade, là. Pour vous, c'est salade, alors ? Ah ouais, ben là, c'est une salade, là. Ben, rougail. Mais pour vous, alors, le rougail, il faut mettre du piment. Obligatoirement le piment. Mais ici, c'est comme ça, notre rougail. Bon, ben, écoute, on est ici, on mangera comme ça. D'accord. Hein, on mangera comme ça. Oui, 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 oui. Là, tu as rajouté les cacahuètes dedans, enfin, le pistache, hein, que tu as écrasé, hein. Oui. Écrasé, hein. Et tu as fait griller d'abord le pistache. Oui. Griller d'abord le pistache, écrasé, et puis après, tu mélanges avec les tomates. Oui, après, je mets du sel, oui. Voilà, et puis tu mélanges avec les tomates comme ça, hein, à froid. Hein. Bon, ok, Tata, merci bien. Hein. Et les boulettes, et les boulettes, tu vas faire quoi avec ça, là ? Réchauffer. On va chauffer ça. On peut réchauffer. Mais c'est déjà... Réchauffer seulement, hein. Oui, oui. Donc on mange comme ça, alors, les boulettes, là, hein ? Oui, oui. D'accord. C'est des boulettes de poulet comme ça qui sont cuites à l'eau. Il y a des haricots dedans. Haricots rouges déjà dedans. Haricots rouges. Haricots rouges dedans, déjà. Tu vas goûter ? Oui. C'est bon ? Ah, ben c'était bon, c'est bon. Délicieux. Ah, ok, hein. Donc, on attend le poulet et après, on finit la dernière cuisson après, hein. La dernière cuisson après. 30 minutes au plus tard. 30 minutes au plus tard. 3 minutes. 3 minutes. Et voilà. Oh là là, il est 2h25 déjà. Oui, oui, chut, chut, je dis pas. Le poulet, il a cuit pendant plus de 2h50 au moins, parce qu'on a commencé à midi moins 10, donc à 11h50. Hein ? Ah ouais. Mais bon, si on veut manger quelque chose qui est bon, il faut avoir la patience de faire la cuisson. Aujourd'hui, c'est un jour inoubliable avec le Canal Plus, Canal Austral. Canal Austral. Oui. Ouais. Voilà. Hier soir, que vous m'avez dit, on s'est préparé repas. Ouais, ouais. Non, normalement, je suis pas prévu. Ah bon ? Donc, ouais. Mais je suis désolé. Mais non, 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 mais non, mais non, c'est très bien. C'est très bien ce que tu fais. Hein ? Merci beaucoup. Ok. Merci beaucoup. Oui. Bon, je reviens tout à l'heure pour l'assaisonnement du poulet. Oui. Parce que le poulet, là, il faut rajouter encore des trucs à l'intérieur, hein. Je vais mettre dans une grande table. Ah, tu vas faire un buffet, hein ? Buffet. Un buffet. Oui. Hein ? D'accord, alors. À cause de l'espace. Oui, c'est l'espace. Il y a pas beaucoup d'espace. Voilà, exactement. Là, c'est bon, c'est presque fini, là, alors. Oui. Hein ? Voilà, on prépare la table, là. Et le poulet, il est pas prêt encore. Le poulet. Dans 5 minutes. 3 minutes. Ah ouais, bon, ouais. Ah bah oui, il est 3h moins le quart, hein. Il est presque bon, là. Juste pour finir. Et tu mets encore des épices ou bien pas du tout ? Pardon ? Pas d'épices là-dedans ? Pas d'épices. Hein. Pas d'épices. Donc là-dedans, il y a juste des épinards et les... Ah, les épinards. Oui, oui, oui. Tu vas rajouter les épinards dedans, hein. C'est juste un tout petit peu. Et au départ, tu as mis du gingembre, de l'eau, du thym et du sel. Poulet, riz. Voilà, c'est ça. C'est ça, c'est le poulet gasy. Hein ? Voilà. Normalement, il y a mélangé des poivrons, un peu de légumes. Maintenant, je fais le poulet tout court. Ouais, ouais. Oui. Voilà. Poulet tout court, riz, ça veut dire les, comme les rôtis. Comme un rôti, hein, comme un rôti. Mais tu vas faire en sorte qu'il n'y a plus d'eau du tout à l'intérieur, là. Tout de suite, quand on finit de l'eau, c'est bon. Dès que l'eau est partie, c'est bon, hein. Oui, c'est bon. Tu rajoutes les épinards après, hein. Non, c'est déjà. Ah non, tu as déjà rajouté les épinards, là ? Oui, c'est juste un peu de goût. Ah, juste pour un petit peu de goût, c'est un bouillon d'épinards, alors. Oui. C'est un bouillon d'épinards, c'est pas des épinards. Oui. Ah, d'accord, d'accord, j'ai compris. C'est bon, ok. Ça, c'est quoi, ça, Tantelle ? Ça. Ça, c'est le, ah oui, c'est la sauce. Le reste des sauces. Ça, c'est une sauce pour le poulet ? Oui. Ah, d'accord, pour ton poulet là-bas, hein ? Voilà. Donc, on t'a jamais dit qu'il faut jamais mettre la main dans un plat que tu as pas fait. Toi, tu mets ta main partout, toi. Oui, partout. Partout. Ouais, ouais, regarde, là, tu mets la main dans la marmite de ton chef. Oui. Ah bon ? Bon, d'accord. Oui, c'est bon. Ouais, parce que tout le monde est non-abé là-bas, hein. Tout le monde est non-abé. Non-abé. Non-abé, tout le monde. Hein, ça veut dire quoi, non-abé ? On a faim. On est trop faim. Bon, c'est bon, l'eau est partie. Oui, oui, c'est bon. Donc, c'est comme ça, alors, qu'on mange ça, hein ? Oui, c'est comme ça. C'est comme ça. Oui. Et le petit bouillon d'épinards, c'était dedans ? Il m'a dit, il a mis des épinards. Non, il a pas, mais il a trempé, mais parce que normalement, c'est le thym. Ah oui, c'est le thym. Le thym, oui, c'est ça. Ah, c'est un épinard. Oui, il a trempé. D'accord, il a trempé. Oui. Hein, il a trempé. Ouais, il a trempé. Vous faites quoi ? Faites la vaisselle tout de suite, alors ? Oui, parce qu'il y a beaucoup de... Ah oui, bah oui, bien sûr, bien sûr, hein. Bien sûr, ok. Voilà, tout est fait, hein. Le poulet gas. Poulet gas. Les crevettes. Crevettes. Au lait de coco. Lait poulet avec haricots. Et le coco. Haricots et lait de coco. Non, non, pas lait de coco. Non. Haricots, ça. Haricots rouges. Rouges, voilà. Les pommes sautées à l'ail. Et au beurre. Au beurre. Et le riz jaune. Riz jaune. Hein ? Hein ? C'est un riz pilaf. Épinard. C'est comme un riz pilaf, ouais. C'est pas comme le riz cantonais. Ah, c'est pas comme le riz cantonais. Et là, c'est des petites salades. Salade, rougail. C'est Tatel qui l'a fait comme ça. Ouais, voilà. Et puis, Tatel a fait du piment à côté, oui, parce qu'il a dit que comme on a beaucoup de Réunionnais ici, et donc du coup, tout le monde aime le piment. Donc, il faut rajouter le piment. Hein ? Et toi, tu as un nambé ? Je pense, je pense. Avant, il mange un peu de salade avec, Mais tout à l'heure, j'ai déjà goûté la salade de poulet, voilà. Ouais, ouais. Avec des maïs doux et tout ça, ah bon ? Que Justin avait fait. Et là, tu as encore faim ? Non, là, c'est moyen, moyen. Moyen, moyen, alors. D'accord, ok. Merci beaucoup, hein. Hein, merci beaucoup. On va passer à table dans un instant. Allez. D'accord ? Ok. Bon appétit. Justin. Ok. Nona, pèza, mésyé. Nona. Nona, nona, patron. Nona, B, B, c'est beaucoup, et nona, c'est faim, donc tu as faim. Et j'ai faim. Ah, tu as faim. J'ai trop faim. Tu as trop faim. Ouais, et ça fait, c'est quelle heure ? Ben, il est 3 heures. Ah, hein ? C'est le temps de manger, hein. Ah ouais, c'est le temps de manger, hein. C'est le goûter, là. C'est le goûter. Regarde là-bas. Bon, on va manger. Andao ? Efa nona. Andao sakafo. Hein, andao sakafo. Ah, ouais, malagasy, c'est comme ça. Ah, je parle malgache, moi, maintenant, tu as vu, hein ? Voilà. Ok, bon. Allez, allez, allez. Ah, koz malgash osi, donk. Bah oui, mé di mank aktiv azot in pé, sé tro lon, hein. Ah, parske moin, si ma fin, moin, ou konpran, sé mizo. Ah. Eh, bon, allez, bon. Bon. Oui. Les poulets, poulet gas, je pense que c'est pas tendre. Attends. 3 heures de cuisson, hein. Oui, non, ben, 3 heures, hein. 3 heures, hein. Parce qu'en fait, chez nous, lé konm in poulé lespès. Ouais, voilà, voilà. Voilà. Ouais, un petit poulet à la cour, hein. Mé inkièt pa, nou, dedan, lé fé pou sa. Ça vient d'où, les poulets ? Nou na produi osi la, nou, inkièt pa. T'inquiète. Ok, ok, ok. Bon. Bon appétit. Merci. Bon appétit tout le monde là-bas aussi. Hein, bon, Christelle, on a fini là ? On a fini, hein. On va dire merci à tout le monde. Merci à tout le monde, merci, Chantal, là, qui était à la cuisine aussi, avec nous. Ouais, mais Francia était là aussi, hein. Francia aussi était là, aussi. Et puis après, avec le cuisinier aussi, hein. Justin est parti, là, il a étalé. Justin, il est tout le temps perdu. Il est tout le temps perdu, hein. Donc, du coup, ben, on se retrouve la prochaine fois. De toute façon, comme chaque semaine sur Kanal Austral, mais comme de temps en temps aussi sur Madagascar. Puis ben, à bientôt. C'est bon, comment on fait ? On se retrouve. Ah non, comme ça, comme ça. Ah, comme ça, c'est bon. Là, là. Allez, semaine prochaine. Semaine prochaine. D'autres émissions de cuisine sur Kanal Austral, bien sûr. Toujours, toujours. Allez, au revoir. Kréol avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.